Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem muab lub sij hawm muaj nuj nqis tig los koom nrog kuv hnub no thiab. Hnub no kuv yuav coj peb mus koom nrog ib zaj neej neeg lossis ib zaj story. No kuj yog kuv thawj thawj zaug, thawj thawj zaj story ever uas kuv muab coj los ua, muab coj los piav ua ib zaj story na yom. Es thov nej sawv daws ua siab ntev nrog kuv mloog thiab nco ntsoov, yog koj nyiam no, pab subscribe rau kuv qhov channel tshiab no thiab. Qhov channel tshiab no hu tias Mloog Tsis Txaus. Thaum twg mas rov ntsib dua. Xyoo 1994 nyob rau hauv lub zos Fresno, muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug. Lub sij hawm ntawd, nkawd ob leeg tab tom kawm yuav tag middle school lossis grade 8. Tus tub lub npe hu ua Pob Tsuas, ho tus ntxhais hu ua Liag. Nkawd sib raug zoo heev. Koj tuaj txog ces koj tos kuv, kuv tuaj txog ces kuv tos koj. Muaj ib hnub tom tsev kawm ntawv lub caij uas tab tom yuav los noj su, Liag thiaj tau hais rau Pob Tsuas hais tias, Pob Tsuas, tej zaum hnub no yog hnub kawg ntawm wb txoj kev phooj ywg. Vim hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb npaj yuav coj peb khiav rau qaum teb. Kuv txiv yog ib tug neeg tsis muaj kwv muaj tij nyob rau hauv lub zos no. Tsis tas li ntawd, hauj lwm los kuj tsis zoo thiab. Kuv txiv yuav khiav mus raws kuv txiv cov txiv ntxawm thiab cov hlob lawv. Tag kis no kuv niam thauj kuv tuaj tsev kawm ntawv, kuv niam hais tias kom hnub no kuv mus hais goodbye rau kuv tus nais khu thiab kuv cov phooj ywg. Lub sij hawm ntawd Pob Tsuas tsis paub yuav hais dab tsi rau Liag. Pob Tsuas lub ntsej muag ntshaus tag, Pob Tsuas thiaj li teb Liag hais tias, Yog li ntawd, ib tsam wb kawm ntawv tag, koj txhob rawm maj mus tsev, es koj los ntsib kuv ntawm wb qhov chaw sib ntsib. Liag teb tau tus chim chim thiab tus tu tu siab rau Pob Tsuas hais tias, Ua li os. Hnub ntawd Pob Tsuas saib lub moo mas khiav qeeb tshaj plaws tsis txawj tag li. Thaum tsev kawm ntawv lawm, Pob Tsuas thiaj li tau mus nyob ntawm nkawd tsob ntoo tos Liag. Pob Tsuas zaum tos thiab tos, tsis txawj pom Liag los li. Lub hnub twb yuav poob, twb yuav tsaus ntuj, tsis pom Liag. Nws thiaj li xav hais tias tej zaum Liag niam twb tuaj tos Liag lawm. Liag lawv los kuj nyob tsis deb ntawm lub school thiab, nws thiaj li khiav ceev li ceev tau mus rau pem Liag lawv koog tsev. Nws mus txog ntua, nws xauj mus rau hauv lawv lub tsev, ua cas lub tsev qhuav qhawv. Nws thiaj li pom tus neeg tu tu tsev tab tom tu tu tsev. Nws thiaj li noog tus tu tu tsev ntawd hais tias, Txiv ntxawm, es koj puas paub tsev neeg no rau twg lawm? Nws thiaj teb hais tias, Au, tsev neeg no los lawv tsis nyob lawm, lawv twb khiav rau qaum teb lawm os, lawv twb tawm lub tsev no tau ib vij ntau lawm. Pob Tsuas thiaj li xav hais tias, Es yog twb tawm tau ib vij lawm, ua cas Liag tsis qhia Pob Tsuas kom Pob Tsuas paub li? Hmo ntawd Pob Tsuas los txog tsev, Pob Tsuas tu siab heev. Pob Tsuas xav tsis thoob hais tias ua li cas phooj ywg zoo npaum li no nws ho tsis qhia Pob Tsuas ib qho li. Hmo ntawd, thaum Pob Tsuas tab tom yuav mus pw, Pob Tsuas niam tau nqa ib tsab ntawv los rau Pob Tsuas hais tias, Me tub, nws ib koj tus phooj ywg Lias tuaj txog no, es nws muab tau daim ntawv no rau kuv, tiam sis kuv cia tsis nco qab muab rau koj lawm os. Pob Tsuas mam li sawv ceev ceev los txeeb nkaus ntawm Pob Tsuas niam txhais tes hais tias, Niam, ua cas koj tsis muab rau kuv ua ntej? Thov txim me tub, kuv me busy es kuv cia li tsis nco qab muab rau koj lawm. Pob Tsuas thiaj li muab tsab ntawv coj los nyeem, nws thiaj li sau hais tias, Nyob zoo Pob Tsuas kuv tus phooj ywg zoo, ua ntej koj yuav nyeem tsab ntawv no, kuv xav kom koj rub koj lub siab kom ntev. Kuv muaj ib lo lus tseem ceeb kuv xav qhia rau koj. Kuv twb nyiag nyiam koj los ntev lawm. Tiam sis thaum Pob Tsuas tab tom nyeem txog qhov no, Pob Tsuas niam rov qab los hais rau Pob Tsuas hais tias, Me tub, kuv tsis nco qab qhia rau koj lawm, pas tas koj tsis tau los txog tsev, Liag twb hu tuaj thiab. Tiam sis mas nws hu tuaj nws quaj quaj nws hais twb tsis tau ib lo lus li, es kuv hais rau nws tias koj tsis nyob lawm. Kuv ntxias ntxias kom nws txhob quaj quaj los nws tsis hais dab tsi, ces nws cia li khwb lawm. Thaum Pob Tsuas niam hais li ntawd tag, haj yam ua rau Pob Tsuas xav ntau, haj yam ua rau Pob Tsuas tu siab. Pob Tsuas thiaj li rov qab muab Liag daim ntawv coj los nyeem. Kuv twb nyiag nyiam koj los ntev lawm, tiam sis zoo li wb txoj hmoo yuav tsis mus li wb siab xav. Ua cas ob xyoos uas kuv paub koj, nws zoo li ib pliag xwb, es ob xyoos ntawd kuv twb qhia tsis tau koj hais tias kuv nyiam koj li, es thaum kuv tsis muaj sij hawm no, kuv mam li qhia tau rau koj. Pob Tsuas, thaum koj nyeem daim ntawv no tag, kuv xav kom koj tuaj ntsib kuv tag kis ntawm wb tsob ntoo uas wb niaj hnub nyob. Kuv muaj ib co lus kuv xav qhia rau koj, thiab kuv xav puag koj rau hauv kuv xub ntiag kom ntev li ntev tau. Yog koj txaus siab rau kuv ib yam li kuv txaus siab rau koj, kuv xav pom koj. Yog koj tsis tuaj, ces kuv to taub lawm. Mam ntsib koj tag kis. Sau npe, Lias. Thaum Pob Tsuas nyeem daim ntawv no tag, Pob Tsuas lub siab mob heev. Pob Tsuas quaj los ib pluag. Pob Tsuas thiaj li mam nco hais tias tau hnub no Liag tuaj pem tsev kawm ntawv es nws chim chim rau Pob Tsuas, tsis xav hais lus rau Pob Tsuas, los ntshe twb vim yog Liag xav hais tias Pob Tsuas txais tau daim ntawv es Pob Tsuas txhob txwm tsis xav tuaj xwb, tsis xav tuaj ntsib Liag ua zaum kawg. Hmo ntawd Pob Tsuas pw tsis tsaug zog ib hmos, vim Liag tsis paub hais tias thaum nws txais tau daim ntawv ces twb lig dhau lawm, thiab Liag tsis paub hais tias nws twb muaj siab rau Liag ib yam thiab. Plaub xyoos dhau mus lawm. Xyoo 1998 thaum lub caij sov, Pob Tsuas tab tom kawm high school tag nrho. Lub sij hawm ntawd Pob Tsuas kuj muaj ib tug hluas nkauj hu ua Paj. Lub caij sov ntawd, Pob Tsuas thiab nws tsev neeg thiaj li tau mus vacation nyob rau pem Minnesota mus saib nws pog thiab nws yawg. Lub sij hawm ntawd kuj tab tom yog lub July 4th tournament ncaws pob. Pob Tsuas thiab nws cov kwv tij lawv twb sib yaum mus rau pem lawv lub tournament. Lawv cov kwv tij lawv twb ncig ib hnub twb saib ncaws pob twb yuav tag, nws kuj tsis xav tias nws yuav ntsib leej twg li. Lawv thiaj li los yuav dej haus, ces nws thiaj li ntsib ib tug tub hluas. Nws kuj xav tias, Ub, tus tub hluas no kuv twb pom dua lawm sav. Tus tub hluas ntawd kuj xav ib yam thiab, ces nkawd mam sib noog. Nws kuj yog Neeb uas yog Liag tus nus yau. Thaum lawv tseem kawm ntawv ua ke, lawv kuj sib raug zoo kawg thiab. Neeb twb hais tias, Ub, wb tiav hluas tag wb tsis sib paub li lawm yog? Pob Tsuas hais tias, Yog los mas. Es koj ne, nej sawv daws nyob zoo os? Neeb kuj tias, Peb sawv daws nyob zoo thiab. Pob Tsuas kuj xav hais tias, Lam noog Neeb seb Lias nyob li cas lawm. Neeb, es koj tus muam ne, nws puas nyob zoo thiab? Neeb hais tias, Os, koj hais Liag los? Nws nyuam qhuav mus yuav txiv tau ib hlis no. Hnov hais tias lawv nyob rau pem California tuaj thiab, tiam sis mas nyob rau sab Sacramento. Tej zaum koj kuj paub nws thiab. Pob Tsuas kuj teb hais tias, Ub, kuv tsis paub os. Hmoob coob coob li tej zaum tsis paub. Tiam sis mas tsis txhob txhawj. Lub as thiv no lawv twb yuav tuaj ua tshoob, yog koj tseem nyob no koj tuaj koom peb. Pob Tsuas tseem poob siab nthav hais tias, Ua cas kuv twb tsis xav txog nws lawm, es thaum kuv noog txog nws no, tseem ua rau kuv rov qab mob siab thiab. Pob Tsuas thiaj li teb rau Neeb hais tias, Muab koj tus foos rau kuv, es yog hnub ntawd kuv seej no, kuv mam tuaj koom neb ib pliag. Liag lub rooj tshoob. Tag kis ntawd sawv los, Pob Tsuas kuj xav hais tias, Hab, puas yuav mus ne? Yog yuav mus los tsam kuv mob siab, ho yog tsis mus los es thaum twg mam rov tau ntsib dua. Nws thiaj li ua ib siab ob siab. Nws thiaj li txiav txim siab hais tias, hu kiag Neeb es kom Neeb qhia chaw nyob nws mam li mus. Thaum kuv ib moos 30 Neeb mus txog ntua, lawv tab tom yuav nce tsum ntawm lawv lub rooj tshoob. Nws xam pem xam nrad los kuj tsis pom Neeb nyob qhov twg. Nws lub siab dhia pig poog hais tias tsam ib pliag pom Liag ne, nws yuav hais li cas rau Liag. Pob Tsuas kuj npaj tau ib lub hnab ntawv, muab ib qho nyiaj tso rau hauv thiab ib tsab ntawv sau rau nkawd ob leeg hais tias zoo siab nkawd sib tau los ua txij nkawm lawm. Pob Tsuas kuj xav hais tias nqa daim ntawv ntawd tuaj rau Neeb es cev rau Neeb muab rau nws tus muam xwb, ces Pob Tsuas mus tsev lawm no. Tiam sis mas nws xam qhov twg los kuj tsis pom Neeb kiag li. Pob Tsuas thiaj li tau tawm mus rau pem qab tsib taug, nws thiaj li pom Liag niam. Liag niam tsa suab hu hais tias, Me tub, koj tuaj los? Ua cas twb to ntev npaum li no mas pom koj tshwm os? Es nej khiav los nyob pem no lawm thiab los? Los nej tseem nyob hauv Fresno na? Pob Tsuas thiaj teb hais tias, Au, peb tseem nyob hauv Fresno os, kuv niam thiab kuv txiv peb tuaj saib kuv pog thiab kuv yawg xwb. Nws niam thiaj li teb hais tias, Au, tab tom ncav liag lub rooj tshoob os, es ua tsaug koj tuaj. Rov cov maj mus tsev nawb, nrog peb nyob noj mov tso. Pob Tsuas thiaj li teb tias, Aws, ua li os. Ib pliag ntawd xwb, tseem pom Liag thiab tus niam tais Ntsuab nkawd tawm hauv tsev los, tab tom nqa tais diav coj mus ntxuav. Tiam sis Pob Tsuas kuj tsis pom nws lub ntsej muag, pom ib sab xwb. Pob Tsuas thiaj li xav hais tias, Puas yuav mus nrog nws tham ne? Thaum ntawd Pob Tsuas lub siab dhia ceev heev, tsis paub yuav ua li cas. Nws sawv ntawd ntsia Liag thiab tus niam tais Ntsuab tab tom ntxuav ntxuav tais diav. Nws yuav mus ib ruam zais zog los lub siab dhia pig poog, tsis paub yuav pib lo lus twg. Thaum ntawd Pob Tsuas cia li yoob tag, nws cia li sawv ib tug ntseg ntseg ntsia ntsia nkawd. Ntawm nws ob txhais tes tab tom tuav lub hnab ntawv tshee tshee. Nws thiaj xav hais tias yuav tso suab hu nws lub npe los tsam ib pliag Liag tsis nco qab nws yog leej twg lawm. Yuav pib lo lus twg tuaj es thiaj li zoo, thiaj li tsis txaj muag. Ib pliag ntawd xwb, hnov Liag niam qw hais tias, Me Liag, tsuag tsuag los es kuv npaj khaub ncaws rau koj hnav. Ces Liag txawm tib tig tuaj ntsia kiag Liag niam. Nws tsis nco qab pom Pob Tsuas, tab sis Pob Tsuas twb pom nws. Pob Tsuas lub siab haj yam mob, xav hais tias, Ua cas tau plaub xyoos no nws tiav hluas nkauj, nws zoo nkauj ua luaj, tseem zoo nkauj tshaj qub lawm thiab. Es tus neeg zoo zoo nkauj ntawd ib txwm yog kuv tus sav. Es ua cas lub rooj tshoob no tsis yog kuv lub, tsis yog wb lub, es yog nws lub thiab lwm tus neeg lub xwb? Pob Tsuas muab xav mus xav los, yuav xav ntau los tsam nws ho quaj, yuav sawv ntev ntev los tsam tib neeg yuav paub yuav pom thiab. Thaum Pob Tsuas pom nws tag, Pob Tsuas haj yam ntshai, haj yam tsis paub hais dab tsi rau nws. Tsis tas li ntawd, hnub no kuj yog nws lub rooj tshoob thiab. Thaum ntawd Pob Tsuas haj yam tshee, zoo li ib lub movie es tas tas laus es tus phab ej yuav hais lus rau tus nas ej es tshee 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 tawm ib ce hws. Ib pliag kiag ntawd tseem hnov Neeb qw Pob Tsuas lub npe, Pob Tsuas, Pob Tsuas, koj twb tuaj lawm los phooj ywg? Tam sim ntawd Liag hnov kiag lub npe Pob Tsuas, Liag sawv tsees ntsia, ua cas ho yog Pob Tsuas tiag tiag. Liag ntsia ntsia Pob Tsuas, nws kuj tsis hais nyob zoo. Neeb thiaj li muab nkawd ob leeg ntsia ntsia. Neeb thiaj hais tias, Liag, koj tsis nco qab Pob Tsuas lawm los? Thaum ub peb ib txwm ua ke ne, koj thiab Pob Tsuas neb yog ob tug ze tshaj, koj tsis nco qab lawm los? Liag hloov kiag Liag tus yam ntxwv uas lub ntsej muag chim kiag, Liag thiaj hais tias, Koj tuaj los? Es ua cas tav no koj mam ho tuaj? Tam sim no koj tuaj ces nws twb tsis muaj nqis lawm. Liag chim chim ces nws cia li khiav mus rau hauv tsev lawm. Neeb kuj tsis paub vim li cas Liag thiaj hais li ntawd. Neeb kuj hais tias, Txhob xav li cas, tej zaum hnub no nws yuav mus yuav txiv es nws nyuaj nyuaj siab thiab tu tu siab xwb. Txawm li cas los koj twb tuaj txog lawm, nrog kuv nyob ib tsam tso, koj mam mus tsev nawb. Pob Tsuas thiaj li teb tias, Ua li. Ces Pob Tsuas noog Neeb hais tias, Neeb, kuv thov koj ib yam dab tsi puas tau? Koj puas kam mus hais Liag tawm tuaj kuv nrog Liag tham ib los? Neeb tias, Tau kawg los mas, ntev ntev lawm, tej zaum neb tsis tau sib tham, es kuv mam kom nws tuaj nrog koj tham ib pliag. Ces ib pliag ntawd Neeb thiaj li mus hais tau Liag tawm tuaj. Tab sis Liag tuaj ntawd nws kuj tsis tuaj ib leeg, nws nrog tus niam tais Ntsuab tuaj. Ces Pob Tsuas thiab Liag nkawd thiaj li sib tham. Liag thiaj hais rau Liag tus niam tais Ntsuab hais tias, Koj ua siab ntev nyob ntawd tos kuv ib pliag, kuv nrog Pob Tsuas tham ib ob los tso, vim tus no yog kuv tus phooj ywg ntev ntev los lawm, kuv tsis tau nrog nws tham li. Es koj muab ib lub sij hawm rau wb tham ib pliag. Tus niam tais Ntsuab thiaj tias, Ua li mas. Thaum tus niam tais Ntsuab mus lawm ib pliag, ces Liag twb tsa suab cem Pob Tsuas hais tias, Niag ntsej muag, ua cas koj tseem tuaj ua dab tsi kom mob kuv lub siab thiab? Koj puas paub hais tias kuv lub siab twb lwj tag vim koj ib leeg xwb? Koj puas paub hais tias hmo ntawd Kuv tuaj tos koj ntawm wb tsob ntoo. Kuv tos tsaus ntuj ntais, tsis pom koj tuaj. Tag kis los koj ua txuj tsis paub li. Hmo ntawd kuv hu tuaj es kuv quaj quaj los koj niam tseem tsis hais lus zoo rau kuv, koj niam tseem hais lus phem rau kuv thiab. Kuv yeej paub lawm hais tias koj niam thiab nej tsev neeg yeej tsis nyiam kuv kiag li. Pob Tsuas hais tias thov txim, kuv tsis paub. Kuv ib txwm tsis paub hais tias kuv niam tsis nyiam koj. Twb tau ob peb hnub dhau kuv mam paub txog koj tsab ntawv, es thov zam txim rau kuv. Liag teb ceev ceev hais tias kuv zam txim tsis tau lawm, nws lig dhau lawm na. Hnub no yog kuv rooj tshoob, kuv twb yuav mus ua kuv lub neej. Ib tsab ntawv tsis hnov, ib tsab foos tsis hnov. Kuv hu tuaj thaum twg los koj niam hais tias koj tsis nyob xwb. Es kuv tos koj hnub dhau hnub, xyoo dhau xyoo. Koj tsis paub hais tias kuv twb phua tag nrho kuv lub siab rau koj ua ntej kuv yuav mus. Es koj puas paub hais tias mob kuv lub siab npaum li cas thaum ib tug poj niam nws muab tag nrho nws lub siab rau ib tug txiv neej, es tus txiv neej ntawd tsis rua qhov muag ntsia, tsis rua qhov muag pom. Lub sij hawm ntawd Liag quaj heev thiab nws lub suab nrov heev, ua rau Pob Tsuas haj yam mob siab, haj yam hlub nws. Pob Tsuas tsis paub ua li cas, nws thiaj li muab Liag khawm kiag. Liag tso suab quaj, tsis txhob chwv kuv, kuv muaj tswv lawm, kuv tsis yog koj tus Liag lawm, koj tsis tso kuv ces kuv qw kiag na. Pob Tsuas tuav nws ruaj ruaj, ces Liag quaj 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 quaj, Pob Tsuas los quaj ib yam thiab. Pob Tsuas thiaj li hais rau Liag tias txawm li cas los thov koj zam lub txim pub rau kuv, kuv txhaum lawm tiag tiag, kuv yeej tsis paub, yog tim kuv xwb. Tos nco Pob Tsuas twb tsis nco qab ras, Pob Tsuas cia li muab nws txhom hniav kiag. Liag los Liag kuj hnia kiag nws rov qab thiab, ces nkawd sib hnia ib pliag. Tos nco tus niam tais ntsuab tawm kiag los, neb ua dab tsi ntawm ko? Ces nws cia li khiav ceev ceev mus hauv tsev mus hu lawv sawv daws tuaj. Thaum lawv tab tom tawm nplawg ntia, lawv pom kiag hais tias Liag thiab Pob Tsuas nkawd tab tom tuav tes, ces tus nraug vauv cia li mos kiag Pob Tsuas nkawd cia li sib ntaus. Tus nraug vauv thiab nws cov neeg cia li los muab Pob Tsuas ntaus, lawv muab Pob Tsuas ntaus sab kawg nkaus, ces lawv cheem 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 mas tau. Thaum ntawd Pob Tsuas twb tsis nco qab lawm. Lub sij hawm ntawd ua rau tib neeg yoob tag, tus twg los tsis paub hais dab tsi, tus cem li cas los muaj. Liag tus txiv npau taws thiab cem Liag heev, Liag quaj li quaj xwb, tsis paub yuav hais li cas. Ces Liag tus nus Neeb thiaj li dhia los cheem hais tias, Yawm yij, koj tau tswj koj lub siab kom ntev, tej no yog teeb meem me me xwb, tsis tas koj yuav chim npaum li no. Ces tus yawm yij twb teb hais tias, Dab laug, tus ntawd yog koj tus phooj ywg puas yog? Koj cia li coj nws mus tsev tam sim no, tsam nws muaj taw tuaj nws tsis muaj taw rov. Ces lawv cia li hu ambulance tuaj tos Pob Tsuas lawm. Lub rooj tshoob ntawd lawv cia li muab ua dog ua dig xaus li ntawd xwb. Ob hnub tom qab, Neeb tuaj saib Pob Tsuas pem tsev kho mob. Neeb tau hais rau Pob Tsuas tias, Pob Tsuas, kuv thov txim kuv tsis paub txog ntawm koj thiab kuv tus muam neb, neb txoj kev hlub loj npaum li cas. Kuv tsis yog txhob txwm caw koj tuaj kom muaj teeb meem li ntawd. Tam sim no kuv paub lawm, thaum peb nyuam qhuav tsiv los kuv tus muam kho siab heev, nws quaj li quaj xwb. Kuv twb xav hais tias nws twb tsis muaj ib tug hluas nraug li, tej zaum nws nco nws tej phooj ywg xwb. Tam sim no kuv paub hais tias tus nws nco yog koj lawm. Kuv xav thov txim rau koj, vim kuv tsis paub hais tias neb muaj kev sib hlub yav tag los, kuv thiaj li caw koj tuaj. Qhov kuv caw no tsis yog txhob txwm caw kom koj tuaj mob siab lossis tuaj kom nws muaj teeb meem li no. Es rov tawm tag kev cia siab, tseem tshuav hluas nkauj coob, koj los kuj tseem hluas, koj mam mus nrhiav ib tug kom phim koj. Hais txog ntawm kuv tus muam, ces nws twb tsis phim koj lawm, nws twb mus ua nws lub neej lawm. Tag kis no nws thiab nws tus txiv lawv twb sawv kev rov qab mus rau California lawm. Es hnub twg koj zoo me ntsis es lawv tso koj tawm no, los saib kuv ib pliag ua ntej koj yuav mus tsev nawb. Ob hnub tom qab ntawd Pob Tsuas zoo me ntsis lawm, nws niam thiab lawv sawv daws thiaj li rov qab tau los tsev. Thaum nws los tsev ntawd, nws kuj tsis tau hu rau nws tus hluas nkauj Paj. Paj kuj txhawj txog nws heev, Paj thiaj li tuaj saib nws. Pob Tsuas thiaj li hais rau Pob Tsuas tsev neeg hais tias kom sawv daws nrog Pob Tsuas npog qhov xwm txheej no es txhob pub qhia Paj paub. Thaum Paj tuaj txog, Paj pom nws tab tom zaum hauv laub, pob muag to tag, lawv ntxiv ib qho saum ib sab taub hau. Paj quaj quaj, Paj hais tias, ua li cas cov neeg phem no lawv tseem muab koj ntaus thiab? Lwm zaus mas tsis txhob mus ntxiv lawm. Pob Tsuas thiaj li teb tus tu tu siab hais tias, kuv tsis mus ib zaug ntxiv lawm. Xyoo ntawd, xyov yog txoj hmoo los yog li cas, lub tsev kawm ntawv qib siab UC Davis uas nyob kiag ntawm Sacramento ib sab kuj tau sau ib tsab ntawv tuaj rau Pob Tsuas hais tias lawv txais Pob Tsuas mus kawm ntawv nyob rau lawv lub tsev kawm ntawv lawm. Pob Tsuas kuj zoo siab heev, nws tsis nco qab ras txog hais tias lub tsev kawm ntawv qib siab UC Davis thiab Sacramento uas yog Liag thiab Liag tus txiv lawv lub zos nyob sib ze heev li. Xyoo 99, thaum lub 9 hlis, Pob Tsuas thiaj li tau pib nws txoj kev kawm ntawv qib siab nyob rau UC Davis. Ua tsaug uas nej tseem tig los koom nrog kuv zaj neej neeg no thiab, lossis zaj story no. Qhov no kuj yog qhov xaus ntawm chapter 1. Zaj story no nws kuj muaj peb qhov chapter, chapter 2 thiab chapter 3 no yom. Tsis tas li ntawd, tus piav zaj dab neeg no tuaj los nws kuj piav ntau thiab ntev heev. Thaum kuv muab coj los sau mas sau nyuaj kawg nkaus, kuv study nyuaj kawg nkaus mas tau thiab. Es thov nej sawv daws ua siab ntev nrog kuv mloog. Es yog tias koj xav mloog ntxiv lossis koj nyiam kuv piav cov neej neeg no thiab koj nyiam kuv qhov style no los thov txhawb nqa subscribe rau kuv qhov channel no thiab. Qhov channel kuj yog ib qhov channel tshiab los piav neej neeg piav story rau peb sawv daws mloog kev lom zem ua si. Es rov qab thov nej subscribe thiab nyem lub tswb lossis lub bell kom nej tau reminder hais tias chapter 2 yuav tawm sai sai no. Es ua tsaug rau cov phooj ywg sawv daws uas niaj hnub txhawb nqa, niaj hnub support kuv. Vam thiab cia siab tias nej mloog tag los xav mloog dua, muab share rau nej cov phooj ywg, cov niam cov txiv mloog laug sij hawm laug hnub laug hmo. Es ib tsoom mloog sawv daws tsis hais tus hlob dhau tus yau, ua nej sawv daws tsaug ib zaug ntxiv. Thiab tsis tas li ntawd, thov kom nej sawv daws tsuas tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, thiab ua tsaug nej tig los koom nrog Mloog Tsis Txaus channel. Cia siab hais tias chapter 2 thaum twg mam rov ntsib dua yuav tawm sai sai no. Sib ntsib dua cov phooj ywg sawv daws, kuv yog Trey Peakley.